m'entends? Ouais, ils sont déjà dans la petite cabane, Tom, ils sont déjà dans la cabane. J'ai un sac de billes s'il t'en manque, c'est juste ça, là. Ah ouais? C'est juste du vinyle. AliExpress, ça coûte 10 $. Du vinyle à chanvre. Attention, ça nous tue, ça nous tue. Oh! Là, je suis gaucher, je vais faire ça. Ça va arriver dans ce temps-là, les gars, là, d'affaires. C'est pas du Fire, ça. C'est pas du Blind Fire, je regarde. Shit. Dans la cabane, encore deux gars. Shit. Il y a un gars à droite, en face de toi, à midi. À midi, il y a un gars là-bas. Shit. Regardez, la main, c'est Fire, la main. Non. Je le vois pas, mais attends. Ouais, deuxième fenêtre. La gauche. La fenêtre du milieu, il y a un gars. La fenêtre du milieu, il y a un gars. Non, la troisième à droite. Il y a un casse beige.
T'as-tu quelqu'un qui revive? T'as-tu quelqu'un qui revive? Je vais rien. Va lui reviver, s'il te plaît, va lui reviver. Va coller tes pieds sur le gars. Il y a un sniper là, il y a un sniper dans ça. Il y en a un autre là. Je l'ai eu. Hey, sniper dans le camion, sniper dans le camion. Hey, les gars, il y a quelqu'un juste ici par là, à côté. Ok. T'as plus de? Ah, si. À gauche, il y a deux gars à gauche.